Merhaba arkadaşlar, gece yarısı nöbetteyiz ve telsizimize şöyle bir anons düşüyor. 2 yaşında solunum sıkıntısı olan bir çocuk. Eve giriyoruz, içeride o meşhur havlayan köpek sesini duyuyoruz. İşte o an diyoruz ki tamam abi, vakamız kesinlikle kurup. Müdahaleye başlamadan önce altın kuralları unutmayalım. Sakın o çocuğu ağlatma. Çocuk ağlarsa havayolu iyice şişer, işin içinden çıkamazsın. Arkadaşlar, çocuğa ağız içi kontrol yapmayalım. Ani ölüm meydana getirebilir. Gelelim anlatması en zevkli kısma. Algoritma kısmına arkadaşlar. Öncelikle çocuğun ABC'sine bakıyoruz. Sonra atağına bakıyoruz. Hafif mi, orta mı, ağır mı diye. Olayımız basit arkadaşlar. Şiddete göre dekort veya adrenalin veriyoruz. Ve entübe hazırlığı yapıyoruz eğer çok ileri bir düzey ise. Bu vakada bizi kurtaracak 2 tane önemli ilacımız var. Bir tanesi nebül adrenalin, diğeri ise dekort. Öncelikle dekortu anlatmak istiyorum. Dekort çocuk hastalarda kilogram başına 0,15 ve 0,6 mg arasında verilmesi gerekiyor. Maksimum dozu 16 mg arkadaşlar. Nebul adrenalin ise kilogram başına 0,5 ml düşüyor. 20 kilonun altında olanlara 2,5 ml verebiliriz. 20 kilonun üstünde de maksimum 5 ml verebiliriz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yararlı gördüyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.